Изакәызеи амузыка шәара шәзы ҳәа иаҳҭаз азҵаара, амузыка сыԥсҭазаара ауп ҳәа аҭак ҟаиҵоит Нодар Саӷариа. Артист акыр шықәса ҵуеит иҟазарала ахәаԥшыҩцәа иргәырӷьоижьҭеи. Сара схаҭа рзыҳәа амузыка, ну, сыԥсҭазаароуп. Уи аеҵәа кыдызԥааз сакәӡам, аха уи сыԥсҭазаароуп. Амузыка уҭахызароуп. Иахьа унадсыланы унеины уи иҟамлаша усуп. Амузыка уаҿызар, бзиа иубозароуп. Акы иҩбахаз, ашәа ануаҳәо, инуҩуама, ажәақәа урызхәыцроуп. Убри зегьы ухы инаркны ушьапаҿынӡа абас инулслак, амузыкагьы бзиа убоит, ашәақәа иаҵанакуагьы еилукаауеит, изуҳәогьы абызшәа изеилымкаауазаргьы, уара уемоциала, уара уашәаҳәашьа, ухымҩаԥгашьа иаразнак еилакуеит. Нодар Саӷариа амузыка гәыбылра дшыхәыҷыз икит, ԥсабарала илоу аҟыбаҩ ҷыдагьы усҟан ауп ааԥшра ианалага. Уи инаркны амузыка иԥсҭазаара изаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Нодар еиҭеиҳәеит раԥхьаӡа акәны аккордеон инапахьы ианааига ахәбатәи акласс аҿы дыштәаз, ианшьа шиакәыз амузыка гәыбылра изыркызгьы. Сан лашьа Лиоба Шамба ҳәа дыҟан. Госансамбль аҿы аккордеон дыхәмаруан. Ну, убри гастрольҟа данцоз, аҩны Гәдоуҭа иаанижьт аккордеон, напала иҟаҵаны иман иара. Ну, иааныжьт, сцеит, нас ашкаф аасыртны снахәаԥш-аахәаԥшын, уи сзаҳагьы уи даараӡа ишәарҭоу сан, ас иааҟәнысхуан, егьи снахәахәагьы, ас сналагашәа, хәшьқәак асырҳәошәа сан илаҳаит. Ну, еснагь уи ҩымш, уи хымш, уи ԥшьымш, хәҷы-ҷыла, хәҷы-ҷыла, нас иара данаа, ус лҳәеит, уара, абри уаҩызар, абри акы илҭоз ҳәа сыҟоуп ҳәа ус илҳәоит сан. Ашьҭыхь иаашьхын исыҟәнысҵеит, иарҳәа, ну, издыруаз, исҵалаз, иаарҳәан, аиеи, иҳәеит. Ну, мызкы иреиҳаны дсыдтәалан, убри зегь сирҵеит. Нодар Саӷариа ашкол даналга, Аҟәа Горки ихьӡ зхыз апедагогикатә институт дҭалеит. Истудентра аамҭазы иҩызцәеи иареи ансамбльгьы еиҿыркаахьан. 1970 шықәса рзы ансамбль «Раида» ахь ааԥхьара иоуит, 72 шықәса рзы авокал-инструменталтә ансамбль «Аԥсны» 77 ахь. Арҿиаратә коллектив Германиа, Польша, Камбоџьа, Белоруссиа уҳәа агастрольқәа рыман. Рықәгыларақәа раан иазԥхьагәаҭамыз ахҭысқәагьы ҟалахьан. Польша ҳаҟан, уа ашәа ҳҳәон, аҷкәынцәа акәашаҩцәа ҳацын. Ус асиужет убас иҟоуп, аӡӷаб дицәырҵуан, абра шәындыҟәра хәыҷык асценаҿ иқәуп, нас илыманы дкәашоит, нас аӡә дааиуеит, нас еицлабуеит абри. Ну, Лиуда ашәа лҳәон, арахь амни акыцкәыр хәыҷы иҟоу, аҭыџь иалху, амни асценаҿы ападуга аанызкыло, аҭыџь иалхуп, убас иҟаҵоуп, лсумка иҭарҵеит. Ҳарҭ ашәаҳәара ҳаҿуп, лара дцәырҵит, аха дахан илзышьҭхын, бара шәааи арахь шәцәырҵ ҳәа аҳәара ҳаҿуп, лара дахан, дахан илзышьҭхын, нас икалыжьт. Нас иҟала ибыхьа ҳәа, абри иҭазҵада, абри иҟазҵада, ну, убас ахҭысқәа ҟалахьеит. Авокал-инструменталтә ансамбль «Аԥсны 77» асахьаркыратә напхгаҩы иазгәеиҭоит амузыка гәыбылра имоҭагьы иркра иҽшазишәо. Еиликаауеит, аха макьана, ну, зысҳәари, даҵасымшәар сҭахуп, аха хәыҷык иахьатәи ахәыҷқәа шыҟоу шәымдыруеи. Иа, ус сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ, нас даҽа шықәсык иааир ҟалоит ахала. Нодар Саӷариа иҳәоит еиҵагылоу аҿар амузыка гәыбылра дыркреи, ашколқәа рҿы еиҳа агәцарак рылареи ахырхарҭа иазхьаԥшуа аҟаҵареи рзы агәаҳәара шимоу. Ҳара ҳаамҭан минуҭк аамҭа ҳамазар, аинструмент ҳҽазаҳажьуан. Иахьа дхәыцуеит ари, абри исҵоит, исҳәоит, аха сныҟәнагома, сныҟәнагома? Убри апроблемас иҟоу. Убри зегь ӡбызар, ишәасҳәоит, агәра ганы сыҟоуп, рызегь ахәшарц ицоит. Еиҭасҳәахоит, сгәы иалоуп даараӡа. Иахьа Очамчыра араион, Тҟәарчал, Гәдоуҭа араион, школцыԥхьаӡа, шәара шәазхәыц, ақыҭақәа школ, агород школ, школцыԥхьаӡа ахор рыман, акәашара рыман, ашәаҳәара рыман. Иахьа убри изкаҳажьи? Иҟаҵатәуп, ауаа ԥшаатәуп. Иҟоу шәымбаӡои, аԥсуа шәа уажәы хҩык-ԥшьҩык ахьтәоу, аҷкәынцәа, аҿар 23, 24 зхыҵуа, унрыдгыланы, ԥсуашәак шәзыҳәом ҳәа уразҵаауеит, иҟарҵо рыздыруам, иара рыздыруам. Уи иаанагои? Са исзеилкааӡом. Убри ҳаламгар иахьа, уаҵәашьҭахь ҳусқәа ԥхасҭахар ҟалоит. Авокал-инструменталтә ансамбль «Аԥсны 77» асахьаркыратә напхгаҩы Нодар Саӷариа амузыкатә ҟазара аҿиараҟны илагала ду азы 2020 шықәса рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ихҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.